60 год лъандэрэ совхозым сытесщ. Мы иджыпсту щӏызэдауэхэр унагъуэ хадэрэ къыдату хэту щытащ. Унагъуэ къэсыхукӏэ щӏы совхозым тес цӏыхухэр лэжьакӏуэ тес, жэмыш тес, передовойм яшэу щытащ. Ветеран труда яӏэу лэжьащ, дэри ветеран труда диӏэу дылэжьащ. Финэмысмэ лъагэу щӏалитху совхозым тес сэ сейуэ лажьэу. Сэ сылэжьащ, ветеран труда сиӏэщ, ауэ щӏы щхьэкӏэ зэи дызэуакъым. Сыт щхьэкӏэ щӏы япыпщӏа? Щӏыр къеӏытхынуи сымаджагъэмрэ лӏэныгъэмрэ дыхущӏигъэхьакъым. Тесщ мы совхозым моуэ кӏэрытхэм тесщ. Пенси кърамыту, я анэмрэ я адэмрэ ехрэ совхозым зыщӏыпӏэ лажьэу, кърата сомыр пщыхьэщхьэм и быныр яшхын къралъэху къыдэкӏуеижу, етӏуанэ пщэдджыжьым яшхын яуху. Неужели советский властым щымыщу ара совхозыр? Хьэмэрэ щымылэжьауэ ара дыщылэжьар? Тесыж цӏыхухэр, цӏыху абы щылэжьахэр тесыж я бынхэр дэсщ, ауэ зыми зыхуей игъуэтыркъым. Я унэ зыщӏэсхэр мыхьэнэншэщ. Щӏы яӏэкъым, зыздэлэжьэн лэжьапӏэ яӏэкъым, зыздэлажьэ техникэр зыгъэлажьэм мазэм деж 15 къритуращ. Абыкӏэ уи сабийр садым хуэгъэкӏуэну, абыкӏэ уи сабийр школым хуэгъэкӏуэну, зи сабий Налшык зышэхэр, зи сабий Зэлыкъуэкъуажэм щыщ школым езыгъаджэхэм а сабий школым щӏэс Дахэ-дахэу щыгъын зимыӏэ, дахэ-дахэу мыхуэпа, мо машинэм ису щыщӏашкӏэ елеяуэ моуэ жраӏэ, Ах, мылъэгъуауэ фи фӏэщ хъуну. Щӏакхъуэ уасэ зимыӏэ ӏэджэ тесщ мы совхозым. Пщыхьэщхьэ ярэби дыщӏыхьэжыну ди сабийхэм щӏакхъуэ уасэ дыхэт къетхыну щӏыхуу, дауэ хъуну жаӏэу, аращ щӏы щхьэкӏэ мыбы тесхэр щӏэдауэ ягъэкӏыну, емыкӏу фымыщӏ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу мы совхозым щӏы зиӏэр къытенэмэ, къытенэу адрей щӏы зимыӏэхэр пэжагъ зэрыжаӏэм зэхуэдэ условие щекӏэ дытебгъэкӏ псэури икӏи а щӏы зиӏэм совхозыр зрихьэну къогъанэ. Мышхуэщӏыр къапщтэу щытмэ нэхъапэ сэ мо сынгистэжын отзох сыкӏуат, ярэби, си внукхэм сэ щӏы метритӏ сызыхуейр, нэгъуэщӏ зыри сыхуейкъым. Си внукхэм сабий сымаджэ яӏэщ, сабий ныкъуэдыкъуэ яӏэщ цӏыкӏухэм. Щӏы зыгуэр къылъысыну пӏэрэ? Мыр ятыну дыкӏуати, районым милицией исым дыкъыхахужащ. Жывмыӏэӏа, жыг къудамэм телефонкӏэ зытевмых. Мыбы зыри жевмыӏэ, жери, мыр мышхуэщӏым дадэ и границэр ицӏыхур. Хэзыдзэр махуэ щыщ, къамылыфэ щыщ. Езыр Пятигорск дэсщ, е Налшык дэсщ. И щӏым совхозым къыщищэхуауэ, совхозым щыхищуращ. Сыт я лажьэр мо тхьэмыщкӏэ? Совхозым къыщалъхуа, зи адэ совхозым щылӏа, зи лэжьыгъэ совхозым тес сабийхэм щӏы ямыӏэу, Модэ хьэмэщӏыпӏэм кърахуэкӏахэр къакӏуэрэ щӏы хасэрэ абы яхуэлэжьэн хуейуэ, лэжьапщӏэ кърамыту, хотя бы гектар тхущӏ къыдэкӏам фэ къэфлэжьар апхуэдэ уэрэбэр едгъэщӏри къетхащ, илъэс тӏощӏ, илъэс плӏыщӏ, илъэс щэныкъуэкӏэ жаӏэу къыжраӏэрэ къыхуахыжу. Феджакъым Щхьэлыкъуэхэм адыгэбзэ феджакъым Щхьэлыкъуэ хьисапыр итащ. Илъэсыр икӏыху хуэлажьэ зы хьэжыгъэ пут цӏэритхэр къыӏуихыжу. Апхуэдэ къабзэу зэманым совхозым сыхуэкӏуащ. Фи фӏэщ хъумэ, сабийхэр школым зэрыкӏуэну щыгъыныр щыхум къащтэ. Адрей зиӏэхэм я сабийхэр зэщхуэжыкӏауэ школым макӏуэ. Машинэкӏэ яшэ, арендаторхэр ялъыхъу узыншэ, хъарзынэщ кърырес, ауэ сыт хуэдэ школ ремонт ирагъэщӏыр? Сыт хуэдэ сад ремонт ирагъэщӏыр? Сыт хуэдэ тхьэмыщкӏэ зыдэӏэпыкъур? Сыт хуэдэ тхьэмыщкӏэ ахэр сабий гурыӏуэшхуэ зыри къепхьэлӏами щытэ къещхьэкӏрэ? Къытехащи мы 20 тысячыр, мы 15 тысячыр фыдотыну, фэт мыпхуэдэ сабий где-то бынитху зиӏэхэр, быних зиӏэхэр, адэ зимыӏэж, анэ зимыӏэж. Ди лэжьыгъэ тесу, совхозым Кабардинский племенной совхоз жаӏэу племобъединение щытета зэманым 50 пятый год лъандэрэ совхозым дыщолажьэ дытетщи, иджыпсту хуэдэ время совхозым игъащӏэм къыхуихуакъым. Щӏалэщӏэ цӏыкӏу къагъэкӏуащи, псори против кӏуэн хуейщ, псори абы зэхигъэкӏын хуейщ, псори абы къымысыжын хуейщ. Уэ ӏэ зытебдза нэчор нэгъабэ сэ договорыщӏэ езгъэтхынущи, текӏыжа. Мыхуэдэ псалъэмакъ щыӏэу жаӏэ, договорыщӏэ пхуэтхынукъым. Хьэ къыжомыӏарэ? Дауэ зэрымыщӏар? Район.